Naravno da mi je krivo. Krivo mi je, sad poslednji put kad me drvo pozvao, pošto me zove samo za većinom za Slobodana, pitalo me kako se osjećam baš upravo zbog toga i rekla sam da mi je krivo i da nekad pogledam ga i ne mogu da verujem da više nismo zajedno u tom smislu, da više nemam komunikaciju sa njim, da više nismo bliski, jednostavno čudno mi je, ali to je sasvim normalno, pogotovo ovde kada smo zajedno, živimo u istoj kući, pa normalno da imam neke periode kada sam tužna, kada sam besna, kada sam ogorčena, kada sam srećna, kada sam, mislim, to je neki, kako ja kažem, ovo je moja terapija ovde, i verujte mi da se mi, da smo raskinuli i razveli se ovako, da se ovo nije ništa desilo, videli bi se možda 2-3 puta ovako nešto da pričamo.